juga nih, lumayan rame nih Wilparknya. Nah, kalau Barcelona selalu rame memang ini. Palana itu angin lah, awan apa namanya, bintang, oh, terang, cuman anginnya waduh, wih, bener-bener gak ada obat. Wih, halo guys, selamat malam. Malam ini kita baru keluar dari rumah ya, sekitar jam berapa ini? Biar tahu kalian ya, jam 22.48. Bilang lah ya jam 11. Kita baru mau berangkat camping. Aku pengen camping di Sipan. Sipan itu masuk ke Kabupaten Simalungun ya, tapi masih perbatasan dengan Kabupaten Karo. Itu lebih tepatnya itu dekat Binahal Indah Resort atau Bir, yang kalian tahu juga ya kan. Nanti kita mau ke Wais. Ini jam 11 dari Medan nih, baru jalan Gaharu sini. Jauh lagi perjalanan, mungkin kita hampir 4 jam kurang. Ya 4 jam lah kita bilang ya. Ini suasana jalan Kapten Muslim ya. Ini masih rame, bisa tergolong rame. Belum lama nih, kita baru 10 menit di jalan. Lampu merah ya tadi, lama kali. Ini kita dari Simpang Setiabudi ya, mati lampu merah ya, jadinya pada masuk semua. Ini kita lewati Simpang Pemda, lanjut lagi nanti ke terus sampai ke Simpang Selayang. Tengah 12 kita masih baru selesai ngisi minyak. Kita baru melepaskan diri dari kota Medan ya, perbatasan dari Simpang Tuntungan Pancur Batu. Oke, 2334. Kita usahakan jam 2 sampai Meret atau minimal Dokan SPBU. Lumayan padat ya guys. Baru ini kita mau masuk ke wilayah apa ya, Sembahe. Kita tengok jamnya sudah menunjukkan pukul 12 ini. Dari rumah tadi pula ya kan 11, nah 23.59. Agak lama kan tadi ya, ngisi minyak lagi. Dari Lauci sih setengah jam pas sampai Sembahe ini. SPBU Lauci sebelum Pancur Batu tadi ya kan. Sampai di Sembahe, lanjut Sibolangit, lanjut Beras Pagi. Tuh jeruk kita dari Barus Jahe. Wih, mau dilagakan ya bah. Sangat ini baru jembatan Sembahe. Jembatan Sembahe, baru kita naik terus. I weekend songs. Rame sih ini di jalan nih, rame.
untuk jam segini termasuk rame nih ya. Untuk jam 12 ini termasuk rame nih di jalan ini. Biasa udah mulai sepi dia gitu ya kan, karena orang rata-rata naik jam 8, 9, jam 10 gitu padat-padatnya. Ini kita bilang termasuk rame, jam 12 masih kayak gini. Lanjut aja, kita gas terus. Gas. Gas. Masuk terus. Naik. Harus round dulu dia ya. Truk besar memang kayak gitu dia. Karena padat, jalan juga rusak ya, banyak truk besar. Jadi kita ini baru sampai di Hilpark setengah 1. Tagihan tadi ada berhenti juga lagi ya di Sibulangit tadi. Jadi ini kita setengah 1 mau lanjutkan perjalanan aja terus ke Brastaginya. Rame juga nih, lumayan rame nih Hilpark ini ya. Penatapan tempat kita biasa ya kan. Sampai kita di penatapan ya, di penatapan 0039. Ini kondisi penatapan malam ini, malam minggu. Nah, kalau Barcelona selalu ramai memang ini, tidak ada sepinya. Ini Barcelona 2 ya, Juventus sekian, Barcelona 1 yang sono, yang lama. Kita biasa ini. Sampai kita di Brastagi ya, Tugu Jeruk ya, 0049. Kita ambil kiri ya, baru Jahi. Jam 1:17 baru sampai sampai 3 Panah lewat Baru Jahi ya. Sukanalu BPK. Lanjut lagi kita ke Dokan aja, kita istirahat ya, SPBU ya. Mungkin sekitar 15 menitan lagi sampai. Oke, sepertinya tempat istirahat kita yang pertama sudah kelihatan ya, itu di Dokan. Mungkin sekitar berapa kilometer lah kita baru istirahat ya, 80 ada. Pokoknya tadi kan kita jam berapa berangkat dari rumah kan, jam 11-an ya. Ini jam 1 atau tengah 2 kita sampai di Dokan. Kita istirahat lah dulu ya, sekedar ke toilet ya, minum-minum yang meregakan badan dulu, baru nanti lanjut lagi. Mungkin sekitar perjalanan sejam lagi kita sampai di lokasi. Jadinya molor kita 1 jam karena istirahat dulu. Sayangku, aku ini lagi cantik.
cantik bagai bidadari. 1 jam. Oke, kita lanjut lagi ya. Istirahat berapa lama kita? Setengah jam kita istirahat. Baru habis itu kita lanjut lagi dari SPBU Dokan menuju Wise. Sampai kita di Merek ya, jam 2.16. Kita mau cari, sabar dulu, kita mau cari Kede dulu ya. Cari Kede, mau beli minyak ya, nanti mau masak goreng-gorengan ataupun mau masak mie. Oke, ini simpangnya ya kawan-kawan ya. Gak ada pula memang penandanya ini. Memang gak ada lagi penandanya. Nengok dari Google Map ada lesnya, wisata Anugerah Sipat. Sekitar berapa kilo lah, 2 kilo mungkin dari simpang Bir ya. Ini sekarang kita jam 2 lewat 32, setengah 3. Pas lah, target tadi kan kita jam berapa? Jam 2 kan. Targetnya jam 2, cuman kan tadi kita istirahat setengah jam. Normalnya ini sekitar ke dalam 45 kilo lah. Kita udah sampai di Sipannya. Gak ada, kayaknya kita aja nih yang ngecam ini. Gak ada orang sini. Kosong. Kosong, gak ada orang. Yuk kita cari lapak dulu ya kawan-kawan ya. Cari yang gak kencang anginnya. Gimana kita bisa bersembunyi? Kita cari tempat dulu yang tendanya aman dari angin. Tengok ini kencang kali anginnya. Oh, anginnya kencang. Nah, tak ada orang. Ini sana bawah danau. Tak ada orang. Kucing lah ini. Meow. Mana kita ini? Mana kita guys? Ada orang. Kita cari sini lah, kita di rumah ini aja lapak. Oke gas. Jadi kita ke tempat yang tadi ya. Ini udah jam 2.48, jam 3. Kita nyari lapak dulu karena sepi kali guys, nggak ada orang. Sepi, nggak ada orang di sini. Jadi kawan-kawan ya, sedang badai ya, badai. Jadi kita memang salah waktu ini campingnya nih. Salah waktu kita campingnya karena lagi badai. Nggak bisa kita dari sini. Nah, lihat kawan-kawan ya. Jadi ini bukan apa-apa ya. Kita campingnya sepi kali di sini tempatnya, dengan angin yang seperti ini kuatnya. Ini belum seberapa ya, nanti kalian dengar lagi kalau udah keluar lagi. Luar biasa.
Oh, Palan itu angin lah, awan apa namanya, bintang, oh terang, cuman anginnya waduh, kita salah salah server ini kawan-kawan, salah server kita. Nah, jadi guys, sudah jam 6 ya, udah jam 6, angin masih kurang sedikit aja, masih ada, tapi pemandangannya ini guys, wih, bener-bener gak ada obat. Wih, jadi ini yang kita cari di sini ya. Pagi-pagi jam 6 ini. Tuh ada desa Bagi di bawah. Ini kita di wisata Anugerah Indah Sipan. Kerennya. Serius keren banget. Aku camping di sana. Ini nggak ada orang bener. Dingin banget tapi bener-bener nggak ada orang. Cuaca mendung. Wih, keren. Jadi beginilah penampilannya ya kawan-kawan ya. Penampilannya dari sini nampak juga nih desa Baginya. Ini di bawah. Bukit Gundul. Puncak Susu. Oke. Anginnya masih kencang aja ya. Anginnya masih kencang aja. Malam sekarang udah jam setengah 7. Coba kita naik ke atas sana ya. Kita lihat dulu pemandangan dari atas itu. Ini cuman aku yang menikmati alamnya sendiri. Aku sendirian aja di sini jadinya. Sama ayam lah. Ini ayam-ayam ini. Ayam. Kawan kita kan Yam. Kita ke kayak dalam pohon gitu. Mandang-mandang. Ini makin tinggi. Makin kelihatan lebih jelas. Mari kita naik ke atas. Mari kita naik. Wow, pemandangannya benar-benar indah sekali. Wow, gak ada obat. Indah banget. Aduh, tidak ada belalang jeruk. Itu daerah Paropo yang baru kubakar ya, agak hitam, kelihatan hitam nih. Ini Paropo yang kubakar hitam, kelihatan hitam ya kan.